Halleluiah. Na na tu nai kei vo. Media te na a lem a le Lai Siangtho mun hong suah uh hen la, tua i vekin a simkhawm maw. Marku a lian 5, a lian 4, a neu 35 pan 41na sim ni. Khat, nih, thum. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, tui kantanin gal khat lamah pai ni, a ci hi. A nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a na tuan nasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh. Gunkuang dangte in zong amau a zui uh hi. Tua laitakin nakpitakin huihpi hong nunga, tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Jesu pen gunkuang nung lamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. Nungzuite in amah phongin, Sia aw, kote si ta le ung, phamawh sa lo na hi hiam? a ci hi. Jesu in zong tho in, nung nawn kei in, ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, kilok nawn kei un, a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin dai khipkhep pah hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, bang hang lau na hi uh hiam? Tu ciang dong upna nei nai lo na hi uh hiam? a ci hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawn ama sawl bangin a gamta uh hi, a ci hi. Thungetna nei ni. Lungdam ung Topa, tuni in ah na nungzuite tawh tuipi tungah khualzin in ah na om lai santak un ah tuni in ah na nungzuite i lunghimawhnate, na nungzuite i launate nangman thu pia na daihsak mah bangin ah tuni in ah hih lai-ah hong kikhawm na tate ahi zongin ah online pana hong en na tate tungah amaute i lungkhamnate hong daisak ta in. Tuipi tungah na ompih mah bangin ah Topa na tate hong ompih ngiat ta in. Hih kammalte tungah nangma Kha Siangtho nang sem inla, nangma deihna bangin hong tonpih ngiat ning uh tin, Jesu min suang kong ki-ap Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam mah in ah tu kik vua leh i hun zong hon khop khat hong pai khin ta. Ahi zongin ah, themkha Pasian kammal tua tha la ding hi hang cih tua gen nuam hi hang ei. I thungetna i phawk ding ding ah, Darbawkte zato ah om uh, Saint Francis zato ah a nai pen ah tua takah a pai uh hi in ah, thungetna phawk lai ni cih tua hong gen nuam ing. Liamna baina lian bel om lo in ah, ahi zongin ah na sa pian uh in ah, ken zong hih panin ah va delh thei in ah, zato ah om uh maw, tua hi in ah, mawtaw hi leh bel a langlamte i khialhna hi in ah a kicing zaw, zinglam ciang ah kitheih nop leh kidong ni in ah, ahi zong i hun pai ta ahih manin ah tua ciang amau vai gen ni in ah, gen vai zong gen ve ni, gen vai zah tawn khan ka hih manin ah gen vai zong kipia thei ta hi maw, mi thakte zong kila thei ta hi. In ah tua i vekpi in ah lut leng zong kikhial lo ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Gen vai makai khan ka hihna tawh ZIUS gen vai pawlpi a dingin ah tangmi hi in ah, tua tukal tukha sungin ah ki-ap kik ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tuni in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah hih takah a thulu in ah bang teel ka hiam cih leh, Jesus calm the storm ci in ah, Jesu in ah huihpi tuihualte a daisak, ahih kei leh huihpi tuihualte a daisak pa Jesu ci in ah tua thulu kong teel a. Tua ma deuh in ah thugen ciangin ah kigen mengmeng lo in ah, Jesu i a tuanna gunkuang pen tuni in ah themkha hong gen nuam ing. A phual a a pai mikangte in ah a genna bangin ah na gen hiam cih leh, Jesu i tuanna gunkuang ahih leh pen pi 20 le pi 7 a sau hi in ah, pi 7 le a lang gol in ah, a thukna pen pi 4 le lem a thum thuk hi, ci-in ah na gen uh hi. Tua ciangin ah Galilee tuipi ahih leh Jesu in ah Mark sungah pen Galilee tui Galilee tui kim dungah a nasepna hi a, Galilee tuipi ahih leh a sauna in ah tai 10 le tai 3 sung sau hi. A liatna ahih leh tai 8 le falong 1 zai in ah om hi. In ah tua takah a thukna a kigen tak ciangin ah pi 100 le pi 40 le pi 1 thuk hi ci-in ah na na ciamteh uh hi. Hih bang le pi bangzah a pha diam bel thei kha ing in ah, ahi zongin ah a thukna tua dan in ah hua Galilee tuipi tunga, tuipi gei-ah a paite in ah Jesu i a tuannate a gunkuang tua bangin ah va mukhia uh hi, tua gen nuam hi hang. Hih takah Jesu in ah, Jesus calm the storm i cih mah bangin ah nungzuite pen a tawpna ah en lehang pen a pat a pianvuak kipanin ah tui tawh a khangto, ngabetna tawh a kivak nungzuite hi a, tui tuk ciangin ah bang danin ah om ahi zongin ah, bang hun bang khat ciangin ah huihte hong hat a, bang hun tak ciangin ah tuihualte hong om hiam cih pen nungzuite in ah pen nak tel mahmah uh hi. I Lai Siangtho simna ah i en mah bangin ah Jesu in ah thu gentehna ahi zongin ah lungdamna thu gen in ah mipi tawh kikhawlkhawl in ah a tawpna gimta ahih manin ah Galilee tuipi tungah gunkuang sungah a nungzuite tawh a pai hi ci-in ah a kigenna zong om hi. Hih takah Jesu pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a ihmut lam pen khatvei na ki-at kiukiau se hi ve. Jesu pen sun le zan, sun in ah zong, zan in ah zong pen a ihmut hun pen tampi tak om kha ding. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah pen hih takah Jesu a ihmut lam pen na ki-at kiukiau in ah mi pawlkhatte in ah zan simin ah a ihmu hi a ci zong om a, ahi zongin ah Lai Siangtho i ciaptehna tua dan hi ci-in ah ama i introduction dan gen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna om mah bangin ah Jesu in ah nungzuite kiangah nitak ciangin a nungzuite kiangah tui kantanin a gal khat lamah pai ni ci hi. Nitak cih tak ciangin ah tuni-in ah eite zong i nuntakna ah nisimin ah i kalsuanna ah i sih ding lam a manawh in ah a kalsuan vive hi hang. Nungzuite zong ahih leh sun in ah Jesu tawh kithuah in ah Jesu in ah nang sepnate tampi tak mu in ah amau zong a tawlnga ding mah in ah tuipi tung lamah Galilee gunpi tembaw sungah, gunkuang sungah Jesu tawh a pai a, a khawl a na hi uh hi. Hih takah a thangah mahmah huaina khat a bang om hiam cih leh Jesu in ah nungzuite kiangah tui kantanin a gal khat lamah pai ni na na ci sese hi. Tuipi tungah khawl ni na na ci lo hi. Ei teng pen gimlua ahih manin ah tuni-in ah tuipi tungah khawl ni la, zing ciangin ah a gal khat lamah pai ni ci-in ah Jesu in a nungzuite kiangah na na vaikhak in ah na na gen lo hi. Jesu in a nungzuite kiangah hong pai un la tui kantanin ah a gal khat lamah na na ci. Tuni-in ah eite zong nisimin ah i nuntakna a gal khat lamah a paipai hi hang. Tuni-in ah a gal khat lam i paina nang le kei in ah bang tawn in ah pai i hi hiam cih tuni-in ah i kidot dingin ah ka lungsim ah hong om hi. Jesu le a nungzuite ahih leh Galilee tuipi kantanin ah a gal khat lamah a pai sawm uh ahi a, nang le kei in ah a gal khat i cih pen koi mun ahi diam? Vantung gam tunga pai maw? Vantung gam tung dinga a pai i hi hiam? Ahih kei leh misite, ahih kei leh Jesu a sang lo, gumpa honpa a sang lo mite i tun nanga a kibawl hell gam lamah a zuan dingin ah a pai i hi hiam? Jesu in ah a nungzuite kiangah tuipi tungah, Galilee tuipi tungah, gunkuang tungah samin ah a om lai santakin ah a nungzuite gunkuang tungah hong tuang uh ahih mah bangin ah tuni-in ah eite zong a nungzuite mah bangin ah Nisimin ah i nuntakna ah gunkuang tungah a tuang bangin ah kingaihsun leng cih tua a kigen nuam hi hang. Gunkuang tungah i tuanna in ah tuni-in ah nam thum gunkuang i omdan zia nam thum tua kong gen nuam a, a khatna ah ahih leh thagum tawh, ahih kei leh thagum hatna tawh a pai gunkuang ci-in ah, hih takah en lehang a hawlnu a hawlpa in ah gunkuang a hawlna ah ama i a hatna, ama i ci le sa tawh hawl in ah a kalsuan ahi hi. Thagum hatna, ci le sa tawh kalsuan, ci le sa tawh a tai gunkuang cih ka genna bangteng gen nuam ka hiam cih leh, khatna ah mi demnopna, ci le sa ngaihsutna. Mi khawng in ah van hoih khawng, van hoih nono khawng hong nei, ahih kei leh biakna khawngah kimanna hoih nono khawng nei, ahih kei leh video zaihna hoih nono khawng nei, kidemna, ci le sa deihna tawh nungta, ci le sa deihna bangin ah kalsuan, mi haza, amah sangin ah, amah sangin ah a hat zaw khat, a pil zaw khat om leh haza, mi hazatna vive tawh kalsuan in ah ci le sa deihna tawh a kalsuan ahih manin ah, hih bangin ah a kalsuanna ah pen ama i a tup a sawmte pen tung ngei lo ding hi ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Ci le sa deihna tawh i kalsuanna, mi demnopna tawh i kalsuanna, Pasian tawh i ton kei leh tuni-in ah bangmah i tangtun loh ding hi hang. Ci le sa tawh kalsuan ahih manin ah Pasian i deihna a zawn lo, Pasian i deihna a don lo, Pasian i deihna bang a hiam ci-in ah a kan lo ahih lam tuni-in ah gen nuam ing. Pasian thu khawng pen pilna siamna tawh kilei zo ding khawng sa, mi khawng pen pilna siamna a neite khawng pen sum le pai tawh a kilei zo ding khawng sa, mi demnopna khawng tawh a kalsuante pen tuni-in ah a tunnopna tung ngei lo hi. Hih takah gunkuang a hawl pen zong ama i a hatna tawh gunkuang hawl ahih mah bangin ah a gimtak ciangin ah hong khawl lel a, a tun a painopna ciang tung zo lo ding hi. Hih takah bang nuntakna tawh genteh nuam ka hiam cih leh, Joshua a lian 7 a neu 2na pan 6na en lehang, Joshua le Israel mite Jericho khua khawng hong sim in ah, a tawpna Jericho khua khawng hong sim lai santakin ah Pasian i thu ngai in ah, Pasian thu dong in ah, Pasian i cihna bangin ah gamta in ah, guk vei bang hong kimkot in ah, a tawpna sagih veina awng vo ci-in ah, aw tak ciangin ah Jericho kulhpi kicim in ah om hi. Ahi zongin ah a lian 7na i et tak ciangin ah a neu 2na panin ah 6na ah bang hong om hiam cih leh, Ai khua a simna uh kimukhia mawk ahi ve. Jericho khua pen Pasian dong in ah, Pasian cihna bang kalsuan in ah, ahi zongin Ai khua hong tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Joshua in ah, Joshua in Jericho panin Bethel nisuahna lam Bethaven gei-a om Ai khua ah mi sawlin amaute kiangah, paito unla gam va en un. Tua mite paito in Ai khua a va en uh hi. Tang 3na bang na ci hiam cih leh, amaute Joshua kiangah hong ciah kikin amaute kiangah bang na ci hiam cih leh, khatna, mi khempeuh kuansak to kei inla, mi 2000 ahi a, 3000 ahi zongin kuantosak in. Ai khua simsak in. Amaute mi tawmno khat ahih manin tua lai-ah mi khempeuh gimtosak kei in, ci mawk ahi ve. Amau i muhna ahih leh pen Ai khua pen neucik khat, a mi zong a muhna ah tawm, ci le sa pen zo lo ding ci-in a ngaihsun uh ahi ve. Mi 2000, 3000 khawng bek tawh a vat sawm uh, vat mang ding hi lel a, amau ngaihsutna hi leh, tuate khawng tak zo lo ni e, Tuate kiang khua na paipai hangin ah na phattuamna hong om kei cih khawng kiphatsakna, kihihsakna lungsim tawh hong nei in ah, aikhua pen hong neu muh lo mahmah uh ahih manin ah a tawpna bang ci hiam cih leh, hong sim uh tak ciangin ah bang ci, hong zo na, zo pah dek lo. A lina bang na ci hiam cih leh, a tang lina, tua ahih ciangin mite lak panin 3000 bang tua lai-ah a kuanto uh hi. Amaute mai-ah amaute tai uh a, ci mawk ai ve. A et tung un ah a muh ziau uh mite mai-ah amaute bang ci, tai ta. Ci le sa tawh kimuanna om nawn lo. Tua ciangin ah Ai mite in ah bang ci, a tang ngana et lehang, delhsuk in ah mi bangzah that, 36 bang that ci mawk ai ve. Hih takah Joshua te in ah Pasian kiangah mi bangzah ka kuan ding hiam ci-in ah Pasian dong uh hi zenzen leh, amau i um, amau i muhdan mah bangin ah zo ziau ding ahi ve. Pasian dong lo in ah a mite i muhna dan tawh hong kalsuan ziau tak ciangin ah amaute launa taimang in ah a tawpna mi 30 val bang si lai mawk hi. Pasian tawh a kalsuan lo, ama deihna zui in ah a kalsuan mite nuntakna i et tak ciangin ah cikmah hun ah gualzo ngei lo hi. Tuni in ah nang le kei Pasian in ah amah a dong dingin ah hong deih hi. Halleluiah. I sepna khat peuhpeuh ah, i hihna khat peuhpeuh ah Pasian tawh kalsuan ngiat ding hi hang. Tua in ah gualzawhna hi ci-in ah tua a khatna gen nuam ing. A nihna ahih leh bang gen nuam ka hiam cih leh, huih nunzia, khuahun tawh a pai gunkuang ci-in ah. Hua takah a limah en le uh cin puansia ci ziau ding hi a, puan tawh a kikhai mu hi veng maw? Hih huih nunzia, khuahun zui in ah a gamtang mite gennopna ahi hi. Huih hong nuntak ciangin ah hih gunkuang ahih leh huih i mutmutna ah a pai ding hi lel ahi ve. Huih nunloh tak ciangin ah khawl ding. Ahi zongin ah a sungah a tuangte in ah huih tungah kinga ahih manin ah amau i painopna lam pen tung ngei lo ding hi. Khat veivei i Khristian nuntakna bangci, eite zong bangci, i kim le paam tawh buai lua. Tuni in ah tua gen nuam ing. Thu um khat hi ngang kici napi hangin ah i kim i paamte in ah hong sat tuk pahpah tampi tak om hi hang. Worship makaite khawng, amau deih music, amau deih la khawng, ahih kei leh amau i deih music tumte khawng in a tum kei leh sa nuam nawn lo. Mipite zong amau la ngah lo khat kisa leh ding bembam. Maw, ding giamguam. Guitar tumte khawng zong bangci, amau i a kituahpihte khawng tawh tum kei le uh, ahi lo lo a tum hi lai ve. La pan khia, late khawng, la khawng a sak tak ciang ua, a lasakte hi a nawngkai ding zong la deih si, ahi zongin amah la lesson piak nuam lai si. Ahi zongin a tumpihte uh bangci, a lawmte na hi lo ahih ciangin amau deih zah tum nuam lo. Kim le paam tawh nungta hi mawk hi. Huih bangin ah a taitai hi mawk ahi ve. Nisimin ah i nuntakna tuni in ah khuahun tawh a tai lo ding biak Pasian thupha hong pia ta hen. Kim le paam tawh a puk ding Pasian eite hong deih lo hi. Amen. Ama sung bekah nop a sa ding Pasian hong deih ahi hi tuni in ah. Hih takah Peter nuntakna bang kimu thei hiam cih leh, Matthai a lian 14, a neu 21 pan 30na, Jesu tui tungah hong paina hi in ah, Jesu tui tungah hong pai lai santakin ah Peter pen manlang ahi mah bangin ah Jesu na mu pah in ah, Jesu tui tungah hong paina pen Peter in ah Jesu taktak na hih leh kei zong nang pai, nang paisak in ci ei ve. Hita 28na bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Peter in ah, Topa aw, nang hi takpi na hih leh tui tungtawnin nang kiangah kei zong hong paisak in, a ci hi. Jesu in bang ci, hong pai in a cih ciangin ah Peter zong bang ci, gunkuang tung panin ah tum, gunkuang tung panin kumkhia in ah Jesu omna lam manaw in ah a tui tungah a pai hi ci. Ahi zongin, hi sei ve takah, Jesu a up laisiah, Jesu um in ah kal khat a suan laisiah bang ci, tui tungah pai thei. Ahi zongin ah a neu 30na bang ci, huihpi hong nung. A ciangah thakhat ah bang ci, ahih leh a kim a pam tawh buai a ciangah Jesu focus kha nawn lo. Tui sungah hong tum. Tuni-in ah eite zong khatvei tui sungah i tum dek hun hong om kha mah inteh, tuni-in ah ute naute. Ahi zongin ah tui sungah na tumna panin ah thoto la Jesu zuan in. Jesu in ah hong phong nuam hi. 30na, ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a tui tungah a tum dektak hi. Ahi, tui tum dektak ahih manin Topa aw hong hon in ci-in a kiko hi. Kim le paam tawh i buai laisiah pen tuni-in ah khantohna om lo a, na inn sungah zong khantohna om lo ding a, na pawlpi sungah zong khantohna om lo ding a, na mimal sungah khantohna om lo ding hi. Pasian tawh na buai nak ahih leh nisimin ah na nuntakna ah khantohna na nei ding a, i biak Pasian hong lamsang ding ahi hi. Tui tungah Peter a tum dek lai santakin ah Topa ci-in ah ko lo hi zenzen leh tui tungah tum a si lel ding hi. Mite nungzui tampi tak suak kha lo ding hi. Ahi zongin ah Jesu hong ko in ah, Jesu cih bangin ah, Jesu hong sam a, hong sap tak ciangin ah Jesu in ah dom to kik ahih mah bangin ah tuni-in ah Jesu tawh kikholhkhawm a, Jesu i a sih dong mah a zuipa ahi hi. Tuni-in ah mite huih nunzia na puk kha mah inteh. Mite in ah ko kiangah, ahih kei leh tua takah hong pai ve ci-in ah hong zol kha mah inteh, tuni-in ah ute naute. Na lamet zah bangin ah hong kibawl kei leh na lungkia ding hi. Kim le paam tawh na nuntak laisiah pen khantohna om lo ding a, hih takah nidang lai-in ah ci ve. Bawlung kisu in ah, bawlung suihna ah a makaipa in ah bang om hiam cih leh, mi teng pen teng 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 in ah, a makaipa ahih leh pen kim le paam tawh buai lo in ah Jesu muang in ah kalsuan in ah hong om in ah, mi zawnzawn, mi zawnzawn in ah, tua leh a zon mi pawlkhat in ah a makaipa ahih tak ciangin ah muanhuai tak sa lo ahih ciang a, hih makaipa beh leng a khan a zong ngahpih kei inteh ci-in ah om uh hi ci ve. A makaipa in ah mi samsam in ah khatpa in ah bang ci, tuate tawh nong kipawlsak kei leh ut keng, tuate ci pen mah ci, khon zui a nungta hi mawk ahi ve. Mi tungah kinga ahih ciang a, a tawpna ah bang hong om hiam cih leh, tuate in ah a makaipa i sapna zui lo uh ahih manin ah a tawpna ah midang team ah va pai in ah gualzawhna ngah lo hi. Ahi zongin ah a makai uh Pasian tawh kop in ah, Pasian cihna bangin ah a zui, Pasian a zui, Pasian a muang tawh a kalsuan mite in ah kimawlna a khanna ngah hi ci-in ah tangthu a om ngei hi. I nuntakna Peter mah bangin ah khat veivei in, kei a kipan zong khat veivei, huih khawng ahih kei leh i kim i paam khawng in ah hong luanmu hun tampi tak om kha ding a, ahi zongin ah suang tungah a kidam inn bangin ah na dingkip ding i biak Pasian hong deih ahi hi. Tua hang in i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Nisimin ah i nuntakna ah khun tungah kinga lo a, i biak Pasian a muang tinten i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah ahih leh bang gen nuam ka hiam cih leh, engine tawh a pai a kihawl gunkuang ci-in ah, hih takah engine tawh a pai gunkuang ahih leh set tawh a pai ahih manin ah a pai nopna ciang pen gim lo tawh lo takin ah a tung ding uh na hi mawk ahi ve. Set tawh pai ahih ciangin ahi zongin ah a hawlpa in ah set tawh a pai in ah ama hawlna ah a mai a hawlna bek tawh hanciam leh a paina ding tung lo ding ahi zongin ah Jesu a hawlsak ciangin ah a pai nopna ciang tung pan hi. Tuni in ah na pai nopna, na tun nopna, na matut nangin ah nang hong makaih Jesu hi ta hen. Zekhariah a lian 4 a neu 6na bang ci, ka kha tha bek tawh, ahi na. I kha tha, Pasian kiang pan hong pai kha tha bek tawh tuni in eite pen bang ci, ma a tun dingte hi hang. I Lai Siangtho simna en kik lehang. I Lai Siangtho simna ah bang kimu hiam cih leh, nungzuite tawh Jesu gunkuang tungah hong tuang in ah, tua hong tuanna vua verse 36na ah en lehang pen Jesu tawh a tuangkhawmna gunkuang vuah pen midang zong na na zui hi ci ve. Tua ahih manin, tua ahih ciangin nungzuite in mihonpite nusia in Jesu a na tuan nasa gunkuang tungah kah in a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amau a zui hi ci, gunkuang dangte in amau zui hi. Tua laitakin nakpi takin huihpi hong nung a, tuihual hong omin gunkuang tungah tui hong dim dektak hi ci. Hih takah nungzuite lo, nungzuite i zat lo gunkuang dangin zong pen Jesu na na zui hi. I nuntakna khat veivei in Pasian maipha hong zong zo kisa in ah, thu ngen zo kisa, Pasian phatna sungah ei hihna ciang khat tawh zong hih kisa in ah om kha hi hang. Ci banah i om tak ciangin ah khat veivei haksatna, lungkhamna hong i tawh tak ciangin ah, a la Topa a bang ci ka hi tam? Nangma maipha zon citak zong ing a, ci banah haksatna lungkhamna hong tuahsak se pen bang hang ahi tam? Ci-in ah khat vei pen Jesu pen ki-challenge thei mawk hi. Nungzuite in ah Jesu tawh tonkhawm ahih manin ah haksatna bangzah takin ah a tuah uh hangin ah Jesu tawh tonkhawm ahih manin ah a tun nopna tung veve hi. Jesu in a lamdang sepnate bangci nungzuite in mukha hi. Gunkuang dang tawh Jesu nung a zui gunkuang dangte in ah Jesu hoihna pen mukha lo uh hi. I nuntakna nang le kei tuni in ah bang tuihual nei na hiam? Tuihualpi tuni in ah khat le khat i puak kibang lo ding hi, ute naute. Family Altar Week ahih mah bangin ah tuni in ah na lungkhamna tawh tuni in ah bang lungkhamna tawh hih takah Pasian maipha zong dingin hong pai na hi hiam? Tuni in ah Pasian mai-ah kikokhia ding hi hang. Pawlkhatte ahih leh nat le sat tawh Pasian maipha zong tenten in ah Pasian hoihna, Pasian vangliatna mu nuam in ah biakinn ah hong pai om kha ding hi hang. Pawlkhatte ahih leh lungsim gim in ah tate adingin ah lungkham in ah mite kiangah zong gen ngam lo liangzah dongin ah na tate ading lungkham in ah om kha ding hi teh. Pawlkhatte ahih leh na pasal adingin ah na pasal pen kikhel thei lo, zu le sa tawh kidimden kei, nang i deih banah om thei lo, na lungkham in ah Pasian maipha, Pasian biakbuk siangtho sungah na zot loh la phamawh ci-in ah ngaihsun in ah Pasian tungah lunggulhna tawh biakinn hong pai dingin ah kong lamet zong om hi. Khat le khat pen i tuihual, i huihpi kibang kha lo ding hi tuni in ah ute naute. Nang i tuihual ken hong theihpih kha lo hi. Kei tuihual zong nang hong theihpih kha lo hi. Ahi zong tuni in ah hong thei pen khat bek om a, tuni in ah Jesu ahi hi. Jesu in ah bang ci, vangik puan ah a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci mawk ahi. I vangikte en puakpuak nawn lo ding hi hang tuni in ah. Jesu kiang kiko ding hi hang. Pasian in bangci sem thei hi. Sep zawh loh a nei lo Pasian tuni in ah eite in a bia i hi hi. Khangnote tuni in ah bang ngimna nei i hiam? Mailam ah bang ciang ngimna nei na hiam? Tuni in ah Pasian kiangah kiko ding hi hang. Pasian in ah ma honsak ding hi. Sum le pai tawh lungkham na hiam? Na innpi tawh lungkham na hiam tuni in ah? Na sepna ngah mite mailam mul zo lo, mite i hong et ciangin ah zong mite i simawh pen thuak kha in ah na sepna khawng nam kha hiam? Hong zawhpih thei pen tuni in ah Jesu bek eite in nei hi hang. Na tanu na tapa tuni in ah amah mailam nuntakna dingin ah bang lunggulhna nei na hiam? Pasian kiko ni. Na tanu na tapa a pianthak nai kei leh tuni in ah Pasian khe phungah hong zuan inla, namna panin ah kal khat hong suan khia inla, tuni in ah Pasian maipha zong ni hang, ute naute, pawlpi mite. Pasian hoihna na muh nangin ah kal khat bekbek a kisam ahi hi. Hih takah mittaw Bartimas i nuntakna tawh, tua tawh thalana kiamna i nei nuam hi hang. Mittaw Bartima ahih leh Jesu hong pai lam a theih tak ciangin ah an a gilvah nang, a kei leh a nikten a puansilh ding pen ngen masa lo hi. A kisap penpen mah tuni in ah na na ngen mawk hi. Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in ah kiko in ah, Jesu in ah a mittaw lam pen a thei lo mahmah hi. Thei lo in ah om lo hi Jesu in ah. A mittaw na thei lua, kum bangzah mittaw, bang dan a, bang dan mi cih pen Jesu in ah thei lo mahmah hi. Ahi zongin ah Bartima in ah hong kiko khia in ah khatvei kikona tawh Jesu in dawng tuan lo hi. Bangzah vei kiko khinta na hiam Pasian mai-ah? Lungkia kei in tuni in ah. Na khempeuh a sem thei, van le lei a bawl Pasian tuni in ah nang hong huh nuam hi, ute naute. Bartima in ah ama i omdan zia, ama i a cian i tawh kinga lo in ah Pasian upna tawh hong kiko khia tak ciangin ah Jesu in dawng mawk hi. Mite i mai-ah nang mittaw hi lo teh, paikhia in, namsia teh, na inn ah om lel in, na nu na pa kivaksak in, ci kha in ah mi tampi takin gen kha ding hi. Tua teng khempeuh amah mah pen zum lo in ah, tua teng khempeuh in ama i lunggulh pen khaktan zo lo in ah Pasian mai-ah hong kiko tak ciangin ah Jesu in ah damna pia mawk hi tuni in ah. Hotkhiatna pen a deih Jesu ahi. Na lungsim a na ngaihsutna pen Jesu in thei mah, Pasian in thei lua hi. I guh i tang a pan i tang hong mu Pasian in ah thei lua mahmah hi. Ahi zongin ah na kiko ding pen hong deih Pasian hi vo tuni in ah, ute naute. Kiko khia ding hi hang. Bangzah teh na lungkham na hiam ken thei keng. Bangzah teh kei lungkham kei no thei kei uh teh. I puak van kikhat ta na hi hang tuni in ah. Tuate Jesu khe buak suah khia ding hi hang. Jesu khe buak suah khia na, Jesu in ah pen ka ta aw, kong nusia ngei kei ding hi a ci tuni in ah eite in nei hi hang. Jesu zuan ni. Pasian khe phung zuan ni. Na haksatnate ama hoihna na muh nang hi zaw hi tuni in ah. Haksatna na tuah tak ciangin ah mite in ah hong nusiang kha lel ding a, ahi zongin ah lungdamna, lungnopna na tuah tak ciang mite in ah nang i thupha pen sang kha lo hi. Haksatna tam semsem, thupha lian semsem hi tuni in ah. I vekpi in ah dingto ding hi hang. Topa, tuni in ah ka tanu, ka tapa adingin ah tua lunggulh ing ei. Topa, nang hong lunggulh ing ei, Topa, tuni in ah. Ka natnate tuni in ah a damsak thei pa nangmah na hi hi. Thomas in zong Jesu liamma tektek lawng in ah, Jesu khephung tektek ah hong pai in ah, ama liamma lawng in ah, siluang natna a nei numeinu zong pen kal khat hong suan khia in ah, a mai a namsiatna khempeuh nusia in ah, a mai a lunghimawhna, a lungkhamna, namsia khawng in ah mite i gen ding khempeuh theihpipi in ah, mite kuamah hong pai khenkhen in ah, Jesu puantep hong lawng tak ciangin ah, Jesu van in ah kilam paikhia hi. Damna ngah hi. Na tanu, na tapa, na pasal a ding, na ta a dingin ah tuni in ah upna tawh thu na ngen a ahih leh tuni in ah kal khat hong suan khen, kei hong en ken, Pasian en in tuni in ah. Kei nong et lel leh mihing hing. A sem thei Pasian tuni in ah kiko ding hi hang. Topa in sem thei hi, ute naute.